Business is a gift. You and I are stewards of this gift. We are here to nurture and make it flourish as we provide that product, that service that will meet the needs of others and create an impact in their lives. So, what business are you really in? <laughs> good evening. Good evening. Welcome to Rex Yap Unshackled. Uh, again, good evening. Welcome to Rex Yap Unshackled. In last week's live stream, I opened it with three important things. The first one was an assignment to read Robert Kiyosaki's Rich Dad Poor Dad's uh, book. Um, that is a really great book to start in your uh, financial journey, personal financial journey. The second one was How to Identify Your Passion. Remember that? Your passion is equal to your skills and interest. If you have that two, combined, married, meshed together, you'll have a very good business. And the third one is identifying the blocks that prevents you, that stops you from starting your own business. I mentioned about, um, you know, capitalization, the money, capital money, puhunan in Filipino. That never is an issue if you have a dream, if you have a vision to do a business that's really important, that will serve a lot of people. So uh, interact with us by leaving your comments and questions. Uh, we'll be answering those if we can. Um, if not, then we will you know answer them in a much later uh, live stream perhaps, or we can email you um, So last week, we had a conversation with Gino Antonino, a chartered accountant here in New Zealand, uh, a very young Filipino, an accomplished one, about a couple of things: Has anyone availed of the one hour free? Initial one on one offered by Gino. That is a very generous offer. He talked about registering a business, ownership structures, cash flow, which is king, uh, risk mitigation, tax basics, among many others. Actually, that was a very jump packed one hour live stream last week. Uh, we identified basic areas in business that you need to be proactive to make that business sustainable, to make that business flourish. And, and it may vary from business to business but these are the basic ones um, the first one is finance and then we have accounting we have operations logistics sales and marketing i'll say that again because that's very important as i mentioned last week most of us who have businesses already we tend to focus on the things that we enjoy that we are competent but these other areas are equally important if you fail to manage if you fail to act on these areas your business will somehow, you know, uh, not achieve its potential, and and um, you'll have problems later. In fact, I failed to to mention here that human resource development, um, you know, your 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 person is the most important resource in in your in your business. So that's finance, accounting, HR, operations, logistics, sales, and marketing. So you see. Uh, the, the tip that I can share with you tonight is never never don't fall in love with your product and service fall in love with your ideal customer fall in love with your ideal customer who are they? what do they want? what do they need? what do they desire? what do they fear then offer them something that they cannot resist then you'll have a big a clientele that is clientele that is uh, loyal to you. Who will be uh, Tony Robbins would call them raving fans, <laughs> okay? Who would not want to have a raving um, a raving fan as a client? So these are the things that will ensure the continued growth of your business. So please like our page, Rexyf Unshackled, and leave your comments below. Share your story, suggest a topic, give us some feedback. Um, tonight we will have a conversation with. Um, with another young kiwi pinoy who will be talking about digital marketing okay so at this day and age when everyone has a gadget uh, my second boy used to tell my wife and i that access to the internet for example is a basic human rights <laughs> which is uh, you know um, in the un whatever he was you know <laughs> and he was citing some un um, uh, how do you call that law or rules? and, and we know he, he he's, no, no, he's just telling us that um for, the young, for their generation, um, internet access, the digital age is really important for them. So at this day and age, when everyone is a gadget and you are missing you are missing out big time if you don't have a digital presence. For all, how else will people know you and your products? How else will people know about what what you are offering, what you are about, okay? So, friends, let's welcome the CEO of Outside Digital, a young Filipino, a very good friend of mine, Jason Kurai. Good evening, Jason. Hello, po, Rex. Good evening. Hello, Jason. How are you? Good evening, Hello. Okay. good. I think you, you work a long day. No, because usually when I, when I um, interact with you, uh, it seems that you know, your energy is around 80%. Now you're, you're like up 100%. Like, wow. Thank you. Yeah. <laughs> for, yes, thank, thank you for you. joining me tonight. I'm sure I will learn a lot from you, as I've already had in the past uh, two months. Um it was Jason Kase. Um he helped me strategize my digital presence. And I I thank him for that. Um the reason for that was um in my for most of my friends and family, you would know that I will be posting about so many things about food, <laughs> about my travels, about my frustrations, about my advocacy, about everything. And there was one time when when a friend actually um made a comment like not really a friend and a Facebook friend, I would say, uh, we don't really know each other personally, And he commented like, "What are you really into?" Uh, <laughs> maybe he thought I was into a restaurant business because I was posting a lot of food, you know, <laughs> and, and also mm -hmm. talking about home loans and talking about so many things. So and, and you know, I really believe that God, the universe will provide us with somebody who can guide you if you seek. So it was during the time, about a day after I get to meet Jason. And and um, he told me, like, that's right, you have to differentiate all these things, otherwise, uh, um, you'll you have a garbled message out there. So, he had helped me a lot, he has helped me, and he's still helping me a lot. Um, we have done so many things together, uh, in the, in the short span of um, two months, and I thank him again for that. So, Jason. Ako pa rin nagsasalita. We welcome kita, Torya. Okay na, ah. okay. Okay <laughs> na, but in ka lang kung ah uh, uh, sabi mo, Kuya Rex, uh, pwede ako muna. All right. So, tell us something about yourself and how you got into your your current business. Ayun po, unang-una uh, -una sa lahat, thank you po, Kuya Rex, sa uh, ginagawa niyong ito sa Pinoy Preneurship. Alam ko maraming matututo at natututo at matututo later on dahil dito. Uh, and and i am i'm i would like to acknowledge you for your courage going tong live na to. and from the beginning so, interrupt, mo, konti, ha? interrupt yeah. ko ito, sort of i like no <laughs> all right yes, thank you but still in the end it's your courage and it's your action i can i can advise anyone but kung mag-decide sila to take yung action so what i do uh i own the the outside digital it's a digital marketing agency that is focusing on social media uh, management and social media advertising and also i started this agency last year with ano uh, uh only focusing in website development so i was able to develop many websites uh for our Filipino clients then. Mm -hmm. So I I was uh I'm inspired uh, na nagawin yung yung social media marketing. I was inspired lalo na sa mga Filipino say sometimes they they will have a new website and then right after that ano nang natin next. So parang hindi nila alam kung paano i-market yung bago nilang website Wherein kapag may bago website or may bago products let's say you should uh, launch a campaign diba? Yung parang may new website, new products coming in. So you need to run a campaign, uh, advertising campaign, or e e even if just prom promote it through organic posting Yung -post ka lang. I I remember, I remember you told me, even back in the Philippines, you've been doing uh, website development, and most businesses would think that just having a website is enough. and and you saw the need for them to promote that because it's a, a virtual like a replacement of their actual store it's a virtual store but they still have to promote that right mm. yes yes and dami kasi nagpapagawa ng website pero hindi nila parang nag-expect sila na may traffic agad pagkagawa <laughs> ng website So, you, you must be talking bro, about okay. me as well. You know, I said before. Eh. Ay, <laughs> uh, naman, naman, naman. On, let, let me just interrupt you having time, huh? Ha? Mm -hmm. I just would like to acknowledge uh, some comments here from uh, Bro Mark John. Thank you for joining us tonight. Uh, at Indai, Philippines. Wow. wow. <laughs> Mary B. Bartle. Um, of course, my friend S-Works, uh, board. Um, Wow. He's based in. Um, uh, the, uh, uh, I'm, it's, it the escapes me at the moment but he's doing a lot of uh, jib <laughs> jib um, how do you say that plastering but and he's a Filipino I'm very happy for him hi bro thank you for joining us tonight um yeah tell us something about your experience in the Philippines and how long have you been doing this and when you moved to New Zealand what was your first um you know first job or first business? So when when I came to New Zealand, straight out of uh, after graduating, mga ilang months, mga six months siguro from the Philippines, pumunta na ako dito sa New Zealand para mag-aral ulit. And study, work, live, uh, dun yung path ko. And, and I, I, I applied in many companies. I work in different kind of jobs. Uh, and I also work in an, a small e-commerce company. Mm -hmm. Tapos, Doon ako natuto ng mga ng mga marketing and stuff. Although alam na natin yung marketing, nag- na I graduated in De La Salle College of Saint Benilde with mm -hmm. a bachelor uh, ano sa business administration. Ah, okay. And doon may idea na ako about sa business and marketing. Hindi ko lang alam ko parang wala sa Pilipinas kasi wala bihira lang yung school na mag implement ka talaga ng business. Oo, mm -hmm. uh oh, puro theory lang ano. Oo, oh, theory lang tapos hindi mo pa talaga naran yung business. So, parang papel pa lang, kulang na lang take action na. So, yun, nabitin and then eventually kapag pumunta ka ng abroad, gusto mo lang maging empleyado. And then... J J so, let me ask you this ha. Kasi, mm. Ramihan ng mga Filipinos na nag abroad mga OFWs are are working are, are employees. Hmm. And and only I can count a few na nag-nag na, either nasa business na talaga. And, and in fact, a couple are really successful in what they do. Meron din namang like nagkakausap ko, they're planning to um, establish a business, yung pinausapan namin uh, last week which is how to start a business, ano talaga, no? Now hmm. in your case, what what drove you? Like what what how to say that? Uh, paano ka ba na-encourage in yung to start your own business dito sa New Zealand? Oh, okay. Ah, uh, that's a good question. No? Kasi parang similar tayo, nanonood tayo ng katulad nila Tony Robbins. May mga uh, sinusundan tayong Tony, mga tao. Yes. And one of, sinusundan ko rin si Tony Robbins and other, another personality na sinusundan ko si Gary Vee. Hindi yeah. yung Gary Valenciano <laughs> <laughs> I, I met mean, Gary v last year in person. He's he's a very, you know, down to earth, very humble guy. Yes, yes. Yes, true. And and I was able to meet him as well. Last year din sa nung October around October ata, nung pumunta mm -hmm. siya dito sa Auckland. I was able to meet uh, Gary V in person. Talagang may picture pa kami. Tuwa ako. So parang yun yung naging idol ko for the past years na rin nung nag-stay ako dito. Even yeah, if okay. I'm, i I was an employee. I'm trying to follow mga entrepreneurship, mga yung mga taong naging successful talaga. So what? What did you So watching, watching this, uh, watching personal and then so like when can you start? Last year, you said. So last year I started my business. business yeah, but... So ano yung what was that? Oh, I have to start this. Oh so when I moved, I was originally from Auckland. And when I moved to here in Tauranga, ang hirap maganap ng bagong trabaho. <laughs> And then uh, I tried to find a lot of different jobs pero mahirap. So parang sabi ko kung ganun, ako na lang gagawa ng sarili kong trabaho. So I started the business. I tried to study how to start your own business katulad ng topic niyo last time uh, uh -huh. last week. And I I I did my own research may Aha. and then I did my own uh, research na rin kung cinema ano ba kailangan accountant kailangan ba ng ganto ganyan so kung kailan ko ba magbayad ng tax i, I mean IRD ka mm -hmm. ganun GST I mean so kailangan ko aralin yun so dun sa process na yun so umpisa pa lang natuwa na ako ganto pala yun mm -hmm. kapag natuwa ka once na natuwa ka ito na lang and then parang ayun eventually yung trigger ko nga doon talagang kapag merong yung parang wag mo ipilit yung sarili mo kapag hindi ka makapunta doon sa isang direction ilipat mo yung direction mo mm -hmm. Yun. okay so, so you kept on trying but have you had uh, any um, business experience even before like wh when you were a child or you teenager ka na nagbebenta ka ba ng uh, Muntik ko nang sabihin ang hindi dapat sabihin, nagbenta kaman ng ano no. <laughs> <laughs> Noong college lang po 'yun, 'yun yung yung nag-try kaming mag benta sa Facebook. Gumawa na kami ng Facebook page, magbebenta kami ng mga yung mga, mga nag-uuso ngayon no sa Facebook na reseller, aha. distributor. Aha. Mga 7 years ago meron na talaga niyan. Okay. No, yung gagawa ka ng Facebook page mo magbebenta ka magiging reseller ka. Oh. So even so, back in the Philippines, meron ka ng background sa mga ganyan pala. Mm, mm, okay. mm. So let's let's proceed with our main topic for the evening. Let's talk about digital marketing. Tell us more about it. So, digital marketing eh, advertising pa rin siya na you're gonna deliver through different channels, no. Yung mga channels na yan like social media, or mobile apps or email or web web apps or website or search engines or any new may mga upcoming digital channels pa. so to, pit, to, to put it simple um, digital marketing is any form of mm. marketing products or services that involves uh, involves electronic devices Have you thought of coming with your own platform? Oh, big time na yan, ha? <laughs> Soon? Soon? I understand. Soon, ah? You know. huh? Soon ba? Soon, Let oh. me know, ha? So I can invest kahit lang one dollar man lang before paging <laughs> one billion. Ano? Kasi I noticed ito yung mga, alam mo ba, yung 2008 halimbawa, di ba? Doon naglabas yung mga disruptive businesses. Baka may naisip ka dyan, ipa-join mo naman ako. This is my <laughs> reason why I invite kita. Para, para ma-invite <laughs> <So>, mo. <laughs> <laughs> Totoo, totoyan yan. in every adversities lumalabas yung mga mga Agreed, ano, ano yung mga optimistic idea. In fact, mga, yung mga mga real entrepreneurs Jason ang sabi nila happy-happy pag may uh, may mga challenging times like this kasi mm. ito yung mga problems na gusto lang i-address and then it gives them opportunity to offer some some uh, service or product Lusyon, to solve yeah. these problems. Ba? Mm. Ang galing eh. Ang galing. But I understand, mayroon kang ginagawa for the Filipino community here in New Zealand na yung mga my businesses. Ano, would you like to tell us something about that? Ah, uh, yes. Uh, uh, during the level, alert level 4 or 3, nung, nung mga nakaraang buwan, I dito started the website. dito, uh, sa web, uh, dito sa New Zealand, I started the website. Uh, the name is Mabuhay NZ. So, the, the website is www.mabuhay.co.nz You can, guys, visit it. Uh, it's for Filipino by Filipino. So, ang gusto natin mangyari dyan, mag-register lahat ng Filipino-owned, Filipino Kiwi-owned Filipino Kiwi businesses. And then, lahat ng mga taong naghahanap ng something gusto nila, ng adobo, they... You know, when we want adobo, we're gonna google it, 'di ba? ita natin sa Google. Instead na gumiretso ka sa Google, diretso ka sa mabuhay.co.nz. Pag ti mo yung adobo, lalabas doon lahat ng uh, mm. restaurant or mga nag-nag-home cook na businesses ng Pinoy mm. na meron nag offer ng adobo na pagkain. Oh, that's cool. So mabuhay.co.nz yes yes We and work. and that's free for for uh businesses to like enroll or register yes libre po siya free hindi niyo kailangang magbayad po, uh, to register your business so ilalagay mm -hmm. niyo para kayong gagawa ng facebook page niyo na sarili magkakaroon kayo ng sarili ninyong website kapag nag-register kayo dito may sarili kayong page oh. na pwedeng i-link doon sa mga pages niyo sa facebook pwedeng mm -hmm. 'Yon na lang din yung i-repost nyo, i-share mm -hmm. nyo mm -hmm. imbes na mag-upload ka ulit ng bagong pictures, ng bagong words mm -hmm. sa mga sa mga groups, especially sa mga groups. So so in a way, parang serbisyo mo lang talaga ito sa New Zealand uh, Filipino community. Na Opo. gusto mo both the businesses and the Filipinos wanting na namimiss yung mga pagkain, ay um, may isang website na mapupuntahan. So that's mabuhay.co.nz that okay, okay. Binanggit ko na kanina eh. let's go back to your social media platforms you started mentioning that so yeah tell us more about it so social media platforms uh ngayon 2020 no it social media will will have we will have like facebook instagram mm -hmm, uh, twitter mm -hmm. uh L linkedin uh mm -hmm. interest and the biggest one right now is the TikTok one. No? Marami usap <clears throat> so, usapan yung TikTok daw, hindi safe. Uh, how true is that? So, um, ang, TikTok nung recently, nung mga nakaraan, hindi siya naging safe gawa nung may mga na may mga kumakalat, no? Alam mo naman sa social media, kumakalat agad yung news. So, kapag mm -hmm. may mga competition sa mga social media platforms, grabe talaga, ididig nila kung ano yung kahinaan na ibang social media platforms mm. and then so yun nga nadig nila na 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 yung yung database um, may mga security issues about uh, sa tiktok which is alam, alam ko recently na ayos na nila eh, and then uh, they changed the policy and they changed okay, a lot okay, of it things uh, it's a Chinese company is it it it, it is a Chinese owned uh, company. company. based um, in the US Based in the US. Mm. Ah, okay. Okay naman pala. So, yeah. San <laughs> Francisco na yung ano niya. Ang mm. HQ niya. Okay. That leads me to my next question. Why is social media important in business marketing strategy? Kasi alam mo, yun ang sinabi ko dina, di ba? Marketing is one of the pillars ng business for it to mm. be sustainable, for it to flourish, for it to grow. So, why, why is social media important in business marketing? Ah... Uh, kasi sa US um almost 8 out of 10 sobrang daming population sa US no. Pero almost 8 out of 10 they believe that interacting with consumers, mm -hmm. yung mga buyers, yung mga nag order online on social media it is an important marketing talaga. Uh it is an important marketing strategy yung social media marketing. Mm -hmm. uh, for small businesses, using social media, it helps them uh, build uh, brand awareness, increase okay. your customer base, or even connect with your current customers. Okay, sa dami-dami na mga social media platform, um, how would you how would you distinguish one from another? Like kung ito yung uh, niche market ko. Ano bang titirahin ko? Is it LinkedIn? Is it uh, Facebook? Is it YouTube? And dami-dami ako nga nalilito rin eh. Like for example, itong StreamYard, I paid for the service, but for this particular service that I availed, I can only um I can only do two simultaneous na tapon sa live stream nito. That mm. for Rex Yap, yeah, my personal one and Rexp Unshackled. but I can avail of one that goes up to six. So like What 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 would you suggest like itong Facebook itong YouTube anong kaibahan at sino yung dapat po kung anong market mo, sino yung titirahin mo anong titirahin mo Hmm so yung yung mga social media platforms na yan they they all have their own strengths no and uh -huh. when it comes to okay. everybody knows that Facebook is a B2C platform meaning business to consumers ang ano nila um okay. strategy and If your strategy is business to business, you mm -hmm. want to go in LinkedIn. So okay. you want to run a campaign in LinkedIn mm -hmm. or even an organic post. So kung kunyari, um, so normally sa mga client ko lagi ko ni sa kanila lalo na sa mga nag-uumpisa na business mm -hmm. or 1 year or 2 years or even 3 years or more than a years na na nagraran ng business pero hindi pa nagta-transition sa digital. Mm -hmm. I would highly recommend na itry try mo at least lahat. Mag-register ka lahat ng social media. And then <laughs> mag-register ka kunyari uh, may-ari ka ng salon. Let's say you have your own a salon business. Ako no? oh, Jason, mauubos sa oras natin ka monitor sa lahat ng uh, Facebook ka lang ubos na 'yung oras ko eh. <laughs> Oo, oh, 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 kaya Kunyari, may, may ari ka na ng, ano, ng business na salon or may uh -huh. recruitment ka. uh -huh. Mag-register ka lahat ng social media accounts. Uh -huh. And then, try to be consistent mag-post ng uh, with, within three months. Mag-post ka consistently at least three times a week ng organic post. Let's say, um, If yun you nga, went yun. organic post, uh, what do you mean by that? Oh, organic post is yung normal post natin, kunyari nagpo-post tayo sa Facebook ng mm -hmm. ano natin, ng reaction natin or nakita nating post, yun na yung organic. Uh, there's uh, another one, what we call uh, ad post, di ba? advertising post. Yun yung nirara nating ads na may kita mo nakalagay na sponsored. Ah, uh, so organic pain ads and sponsored. Oh, okay. So, but, mm -hmm. but for the sponsored ones, uh, I think you'll have to pay for that, right? Yes, yes. You need, It's it's another topic where you will have to, uh, know to dig deeper in Facebook how to start your own business manager, ad manager, mm. and run your own ad campaign. Mm. Mm. So pretty so, much, ano, itatry mo talaga lahat ng mga social media platforms. Mm -hmm. And then the reason why I always recommend na itry lahat, doon mo malalaman kung saan ba talaga gagaling yung mga audience mo? Hmm. Kapag na parang testing mo lang yon, tinatry mo lahat. Hindi ibig sabihin na buong taon mag mag, mag magpo-post ka sa lahat ng yon. Pag nalaman mo na sa Facebook, Twitter, Instagram lang may customer, tatanggalin mo na yung ibang social media mo na um, LinkedIn. Kunyari, may hari ka na sa salon. Okay. For, for sure wala kang customer sa LinkedIn eh. Mga business people <laughs> yun eh. Uh, or <laughs> <laughs> Malay mo, pwede rin, pwede. So, majority ng customers mo, manggagaling, they will come from Facebook or Instagram. Mahina mm -hmm. sa Twitter, pero possible pa rin. So, parang itatest mo talaga yung market. So, kapag ginawa mo yun, you're not limiting yourself. Tapos, may YouTube pa. May YouTube pa. is, is uh, Kung mahilig ka mag-record ng video, katulad nito, pwede nating ilagay sa YouTube ito or mm -hmm. kahit yung selfie mo lang yung vlog mo mm -hmm. or what mm -hmm. yun pwede mo i-try yon ang, ang bilis ng panahon Jason no ang bilis ng time kalagitnaan na tayo mag 8:30 na um alam ko alam ko aware ka diba last time sinare mo sa akin ano yung mga market share o ano yung parang uh, yung patronage ah uh, percentage ng iba-ibang platform dito sa New Zealand can you give us some figures Ah, yes nang ng mga devices usage ng usage like you were saying diba last time facebook ito yung number of people in New Zealand who are using it or may yung mga gadget ah, uh, okay. facebook has the most uh, patronage like has the most customers or has the most use is it mm -hmm. yes yes ah uh, dito kasi sa New Zealand halos more than more than 5 million na eh no? yung, yung yung population yeah, Tapos, 5 million ganoon kadami sabi <laughs> sabi sa sabi sa recent ano um anong dito analytics kumbaga uh -huh. nung January meron silang mga almost 4 million na alas 4.5 bata na million na internet users kumbaga okay. kunyari uh, so internet users malamang majority doon mm. is are, are Facebook users din Facebook users uh, mm. uh, Uh, so three? around around siguro ano um ang naalala ko lang na figure is mga almost 3 million na yung Facebook users na nasa New Zealand out mm -hmm. of that five more than 5 million. Ah okay o, almost 60% na din. So is it safe to say na kahit sa Facebook lang okay ka na? Ah uh, kung nagbi business ka, if you own a business, ah uh hindi -huh. siguro. You should not again you should not. you should not limit yourself talaga when it comes to social media marketing. You are trying to market. Kumbaga isipin mo na lang uh, traditional marketing. Kumbaga namimigay ka ng flyers pero wala kang pamphlets or wala kang business card <laughs> or nag mayron kang billboard pero wala kang newspaper ad, parang ganoon. Uh, parang hindi nagko-complement, no? Parang kailangan uh, mo i-reinforce in some other ways. Mm. Ah, there you go. Kasi until now, karamihan ng mga, lalo na yung mga, mas matanda sa akin, akala no? mo bata rin ako, no? mas yeah. matanda sa akin yung, yung mindset. Like, let me speak from experience. When mm. our company was uh, founded, what, 23 years ago, ang, ang nag-start talaga, yung mindset niya was yung traditional marketing, word of mouth. Kasi according to him, if you're doing the right thing, And, and your clients are happy, they will be your first source of um, recommendations and re, re, your know, referrals. Mm -hmm. rin naman. Pero you know what I noticed na at this age nga na karamihan -bit na ng gadget, uh, We will be missing out in terms of being out there, being in you know front of the clients. Wala digital wala uh, presence. digital presence. Uh, he has since retired. By the way, he's a very good guy. He he grew the company in in you know exponential manner. Um, ito ngayon he is now into this thing which is really helping uh, we get a lot of calls like yung uh, in interview ako ni attorney bagsik that made me realize talaga and take notice like wow digital media can be very effective i was flooded with a lot of inquiries a lot of high hellos you know like and, and even ito sa advocacy ko ito, nothing to do with my business but it hmm. advocacy I'm I'm just letting people know. Ano yung mga pwedin actually to inspire. Like tonight, kahit po audience, kahit lima lang sa atin, and we get to inspire people to think about digital marketing and let their business be known through this, and we'll be happy, na di ba? We, um, we can inspire one or two or three or four or more. But wait, huh? Uh, if you have some comments, if you have any questions, feel free to drop some comments. We will try to read them. We will try to answer them. Jason will answer them kung uh, tukos na. Anong na po <laughs> kayo? Uh, Papasa rin ako ng comment. Okay. So, okay, before, would you like to read some comments? Um, Sino ba uh, nandito? Yes, yes. Uh, sige. Nandun ako sa Rex Yap Unshackled. Yep. I can Buhat see uh, Atilani is here. Bro James. Uh, nako, nagbubulahan tayo dito. Yeah, James. Galitian. Okay, James. Okay, James. Uh, <laughs> ah, my very good friend, uh, Lotus is here question. Okay, I, I ano ko ito? I show ko itong question ni Lotus. Ha? She's a very good friend. Um, question, you're targeting sa Facebook. Ano yung better or, to select? Select specific cities or regions? Ayan. Ah, ano na to? Ad, ad campaign siguro to, ano? So, so, we'll talk about that later? Oh, pwede, pwede. Sige, darating we'll po kami we'll we'll dyan at... The, darating at tayo dyan, Lotus. Okay. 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 Alright. Uh, darating tayo dyan. Um, mm -hmm again, I'll invite you to stay, stay tuned kasi may offer si Jason at the, at the very end. Uh, watch out. <laughs> Ako gusto ko rin mag-avail yan. Okay. So, who else is here? Uh, may nakita ka ba mga tanong doon? Roland, Kuya Roland, uh, James Mark, Kuya James. Mga kapatid, uh, na, yeah. natin, close friend natin nandito yata eh. Parang sinusupport tayo. Tita ta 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 eh. Bell, Belinda Santiago. Ah, okay. That's really cool. Um, Okay. So let's let's proceed with with the next one that I have in in here. Huh? Um, marketing versus advertising. How how do you how differentiate the two? What's the difference? Me, meron ba Meron Actually magkaiba sila. Okay. Uh, advertising is ano, uh, it involves uh, a company paying to get its message in front of a target audience. Yan yung magraran okay. ka na ad. No? Alright. Unlike uh, marketing, hindi naman siya unlike marketing. Marketing, the other end, it is a broader, it has a broader ano yun, the definition. Under, mm -hmm. under under niya si advertising. Advertising. And, mm -hmm. and it involves a lot of things like research, marketing research, marketing exactly. planning, marketing budget, lahat na sa akop ni marketing. Mm -hmm. And, all the goods and services how how are you going to market them uh, competitively marketing exactly. price your no, and exactly. marketing monitoring of marketing analysis yung pag monitor ng mga efforts yeah. na ginagawa no. diyan kasi magbabasa uh, yung mga pricing strategy at saka yung mga kung ano mga counter moves sa mga competitors in the market ano mm. ano yung trends So that's why I said that's one of the pillars of business. My marketing is not a start. Palang, you have to map out your marketing strategy. So, next one that I have here is, Ito yun. Ito yung sasagot sa tanong ni Lotus kanina. Uh, Lotus, by the way, is a business. Uh, ito yung nagi install siya ng magagandang curtains at saka mga chandelier. Uh, Lotus, if you can, if you can please uh, comment about your business so I can um, put it here. Ba? Sige, to answer your question, Lotus, ito na 'yon eh. Why do you need to run an ad campaign? So, Facebook ads kasi, uh normally Facebook ads 'no. Ah, uh, maraming mm -hmm. ad campaign in all social uh social media, pwede kang mag-run ng campaign like on Facebook, Instagram, even Twitter you can run an ad campaign, uh LinkedIn, Twitter, okay. na YouTube. And and yeah, running a social media campaign, ad campaign is really effective like more than yun nga sa sobrang daming active sa mundo almost 2.5 billion na ata ang monthly active ng Facebook eh mm -hmm. so especially sa Facebook parang ano na siya major part of people's lives na mm -hmm. so when you run an ad campaign you that is the place where you can specifically target uh demographic location Mm -hmm. And you can adjust your own budget and you can schedule how long you you want to run that ad. The same mm -hmm. siya ng pagbayad nyo ng ad para doon sa mga, sa newspaper, sa billboard. Same mm -hmm. lang siya pero digital naman to. So mm -hmm. balik tayo dun sa question na, yung targeting sa Facebook, ano yung better to select? Select specific cities or regions, So when it comes to running a Facebook ad uh when you get into the when you have your own page you're gonna be able to run a Facebook ad you cannot run a, an ad in your personal account no uh imposible 'yon so you can only run an ad unang-una -una sa mga pages nyo. so when you created a, your own page you will create a business manager under the business manager you're gonna create an ad manager and then you will create your your campaign so when and, you created your campaign you're gonna be asked there kung ano yung goal mo kung ano yung objective mo <laughs> you're you're rattling out all this information as if lahat nakakaintindi. that's why people really need guys like you eh. Oh. like you yeah, yeah. so <laughs> mukha, mukha di ba complicated kasi parang nilaktawan ni Ate Ate Lotus Lotus ba tama Lotus oh o, oh, Ate Lotus, yung mga iba pang Lotus lang bata pa uh, ba eh. Ay, tama ba? Lotus ah. yung, yung ibang kategorya ng Facebook ads. Pero when it comes to selecting specific cities or regions, maganda kung cities lang, no? Unang-una pa lang kung unang-una ka pa lang ng ad campaign, maganda kung cities lang, especially doon sa location kung saan mo binibenta yung yung product mo. And then let's say you can adjust it to 10 10 mid uh 10 meter at uh, a uh, 10 miles radius may uh, mga radius uh, specify pala ano oh, so what may... you're saying in in this particular instance instant ano to eh instant uh, consultation na ito ano so in this in this particular instance ng business na ito they would rather be um focusing on cities that's mm -hmm. what they're saying mm -hmm. uh mm -hmm. okay Oh, that's cool. Lutos, if you're listening, um, paano ka mag-contact pala? I, I can attest na yung mga kurtina niya at sa mga crystal chandeliers are really, really good. So, paano ka maka... I'm happy to feature businesses here. Ay, tayo lang naman magtutulungan eh. Please feel free. Kung may mga tanong kayo, may mga businesses kayo, let us know. Um, maganda itong tanong ni... Uh, Roland Sarmiento. Mag-sample ka daw ng TikTok. Okay. Depende <laughs> ko <laughs> I don't know if this, is, if this is an innocent question or kasi dati nung nag-start kami ng business sa Cebu, um, uh, galing kasing sa probinsya yung assistant ko eh. Hindi pa siya masyadong ano sa technology. Somebody asked her for a, for a fax tone. So sabi niya, ah, sir, pwede mo bigyan ako ng sample ng tone? Ako naman <laughs> nakikinig sa kabilang na table. Tawa na tawa. So this time is true with you. I don't know if Roland is is joking Uh, Do you know him? Know. Okay. All right, so he knows what I think TikTok. Uh this time we are going to re read uh Atilani's um comment. So or question in advertising, what are the things one business should consider so that advertisement will be effective? attention wise. Oh, that's that's a good question, ah uh, tita narinig sa picture oh. <laughs> bata bata pa oh. So, okay, magazine. <laughs> Should consider. so yeah, uh, yung mga ano, especially sa mga small businesses, magandang i-focus nila yung magbibigay sila ng something valuable when when running an ad. Dapat ang mindset nyo, hindi kayo nag parang nagko call selling, cold selling pa yan tawag niyan. And cold selling, yeah. if you're if, if you're running an ad na ang focus mo is by now, 'yun lang ang nilagay mo, wala kang sinabing kahit anong tips. It's not an advertisement. Most of the advertisement interactive, nakakatawa or hmm. may humor or may value ako natutunan kahit yung mga lumang advertisement. Parang hindi hard sell ang dating. hindi um, hard sell ang dating. If you try to focus in in that kind of ano ad advertisement, mag interact talaga yung mga customers, hindi hindi mo sila binibentahan. Yun ang pinakamahalagang mindset There kapag gumagawa ng ads. There you go. Parang nag-offer ka ng value tapos uh, yeah people will be drawn into that uh, they will ask questions something like that rather than just putting whatever you're offering in terms of price in terms yes. price okay that's mm -hmm. really good ah um, uh, James bro James may um, gamit bang hashtag sa Facebook na ito sa IG IG is Instagram ah okay is it hmm uh, yeah, so si Facebook kasi siya rin yung may ari ng Instagram yung Facebook eh uh, Facebook Facebook company sila rin yung may-ari ng Instagram. So, ang tanong ni Kuya James is kung may gamit ba yung hashtag? Opo, may gamit din po yung hashtag sa Facebook. Kapag nag-search kayo ng keyword sa Facebook, kahit wala siyang hashtag, lumalabas pa rin. Pero kung may hashtag, pwede pa rin. So, lalo na sa IG. IG, yung mga tao, nakabase sila sa hashtag. Uh, sa IG kasi, you can follow uh, hashtags. Mm. Hindi lang pages. Pati hashtags pwede nyo i-follow. So, parang madaling hanapin din pala. Oh, yes. aba, 42 na tayo. Teka muna, follow up, James. o Follow uh, up question, you. James. Hmm. Kay follow Mark, last time, okay to run campaign sa NZ sa Facebook? Oh, Mister? okay. Yeah, that's a good question. Uh, Alam, malalaman tayo sa inyo, sa or is it kapag a secret? Sa mga, sa mga client ko, no, ah, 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 hindi. I always recommend nagbibigay naman ako ng mga free advice pero uh, yeah. I always recommend kung gusto niyo magrun ng ad para effective uh kunyari ang ang depende depende pa rin sa in offer niyo kung service ba yan or product pero kapag mm -hmm. product uh isipin nyo na lang pag-uwi nila galing sa work or mm -hmm. habang nagdi-dinner sila mm -hmm. or bago sila matulog yun yung mga madadalas na oras kung saan sila nag-spend ng time you know mindlessly scrolling sa okay, set. okay yeah you're right ako ganun ka minsan before pag hindi ako makatulog halimbawa, or wala akong ginagawa just before ano scroll mo na kaibigan, di ba uh -huh. okay hmm. kasi may tanong dito si ano eh uh, kay kay Mark kanina so kay Mark if, if feature ko ito ha in New Zealand sa time zone ng New Zealand what are the prime time of viewers of organic posts? ito yung sinagot mo na Oh, so just before sleeping pala. Kasi tuloy 'yung mm -hmm. ah, organic uh -huh. post to, 'no. Etong organic mm -hmm. post din. Mm -hmm. Pwede naman sila sa umaga kunyari. Um you are a page wherein uh inspiring 'yung page. Kunyari ito katulad ni ng Unshackled 'no. 'Yung page nyo, maganda uh -huh. rito mag-post tayo sa umaga. Mm -hmm. Kasi people sometimes they want to open their ano uh, Facebook tapos nakikita nila yung gusto nilang makita yung mga inspiring or motivational na mga page mga puro positive lang mm -hmm. you're that kind of ano you're that kind of page na gusto mo mag-post palagi tuwing morning 6am 7am before work wow you're wow. you're giving out a lot of value dito kasi uh, these are the things na hindi natin alam. Some people just tira ng tira, kahit anong oras, kahit anong araw. Pero may mga time pala talaga na dapat malalaman mo rin, ano? And that's that's your expertise talaga. Uh, and, and again, you have been guiding me in the past two months. Wow. <laughs> I can only say wow. Okay, may follow-up question si Atilani. Uh, another question, running a market campaign, is it advisable to complete details like prices? Some customers don't like the idea of reading the marketing ad and then at the end says... Send message like Common yan dito sa mga Pilipino, di ba? PME for price, yung kanon. What do you mm. think? Sa mga advertisement naman, no, yung yung mga yung magbabayad ka pa. Mm -hmm. uh, when you run an ad campaign, nor normal lang na may call to action like send message, download now, mm -hmm. or fill up the form now or sign up now. I mean, sign up now, visit our website, call now. Normal lang 'yun pero sa mga norm uh, organic posts hindi ideal na maglagay sila ng send message, pm me now, call now unless kung talagang ganun yung ino-offer nila service na uh, let's say government kung government service ka malamang dapat ilagay mo yung link na click here now kasi mm -hmm. mahalaga 'yun. And and if you're when it comes to prices naman hindi Siguro sa, sa sinasabi ni Tita Lani yung mga posts na nakikita natin sa mga Facebook groups no. Normally kasi ginagawa ni yung ibang businesses, ginagawa nilang sariling page nila yung mga group. Lagi silang nagpo-post araw-araw. Yes. That's the reason why. Another reason why I started the Mabuhay para hindi na sila mag uh, mag-spam doon. So, uh, <laughs> minsan, uh, minsan tuloy parang naaano ano, ano I, I don't know if it's just me minsan tuloy pag pabalik-balik 'yon nakaka-harass that, hindi naman nakaka-irritate parang eh ito na naman alam mo nang kiniskip mo na kaagad oh and you're leaving a uh, wrong impression para ka nang spam ah uh, kapag ganon. Alam so last night you sa morning eh masarap sana 'yun <laughs> Ay, but, <laughs> so maganda talaga ah uh, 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 kung kung service ka okay lang it's your it's your decision not to put your price pero hmm. kung kung talagang, kunyari ako, service ako, hindi hmm. ko nilalagay yung price kasi, ano eh, tailored ang service. Yeah, depende sa, price. yeah. yeah I understand. Depende sa mga, ano nila. Pero kung products ka, ilagay mo na siguro yung price. Maganda talaga ilagay mo yung price para may idea sila. Or kung gusto mo ng buy offer, maglagay ka ng starting price instead of no price. Wow, And okay. then let people bid on it. So parang gaya, okay. gayahin mo yung style ng ano no, yung TV, yung nagbebenta ng TV, ano yun, yung wait, there's more. Ano ba? Parang, <laughs> Order now, mga gaya okay, okay, may tanong si um Clarice Ayan, okay, yan. Question po, Idol, for a small business like startup lang, which one is effective po, CPM or CPC in your own experience? What ah, CPM okay. so, or CPC? Si Kuya, si Kuya Ian Quares, ano to, pinaka-poging, ano na, IT Pinoy. Member. Oh, okay. mm. and for a small business kung kung small business ka nag-start ka pa lang mag-focus ka sa CPM. CPM is ano eh uh, cost per impression no. Yung CPC naman cost per click. When you're running an ad, ito yung mga titignan mong uh, column when you're mm -hmm. running an ad. Uh dapat may average number sila na dapat so i-maintain. So, same impression and click? Like, cost per impression you're saying and cost per click. Anong, ano mm. anong kapuluhan yan for business? So, kunyari, meron kang Facebook page na business and then uh, you, you run an ad campaign, no? So, mm -hmm. after you run an ad campaign, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Ano bang aantayin ko dito? So, nag mm -hmm. ang, ang mindset ng ibang business owners, sana may mag-chat sana may bumili or sana may gano'n. Pero okay. dapat ang unang tinitignan mo, lalo na sa mga first time palang mag-run ng ad campaigns, uh -huh. Facebook ads, ang una yung titignan is yung katulad ng impressions. So, when you um uh, cost per 1,000 impressions yan. Mm -hmm. So, yan yung pera, yung cost na kinukuha sa'yo ni Facebook every 1,000 people na makakakita ng ads mo Kahit punti lang like hindi lahat ng nilagay mo basta nakita nila yung kukunin ni Facebook yung average ano no, uh, price nun no, kada mm. kada tao 1,000 na tao na impression um. okay okay um, si Lotus ulit ha ano ko to is it best to use Google Analytics ah, oo po hmm. highly recommended I highly recommend that ayan Lotus oh ito pala yung ano niya ha para sa Friends. mga may website. Ayan yeah. Lotus Prestige. Friends, let's support Lotus. I highly recommend that you kung ano ka bigyan na kita ng, ano ha bigyan na kita ng advantage. Wait until the end, go straight away. I strongly recommend that you talk to Jason. Uh, given na uh, itong existing business mo can really benefit from what and um, what his team does. Um, it has done wonders for me talaga like I can <laughs> I can vouch for that uh, sino pa may tanong dito? Magantay sila ang gasolin ng ano ng interview kasi meron tayong surprise sa kanila. Interview talaga, conversation <laughs> lang nato natin eh. nag eavesdrop lang yan sila, conversation lang. Okay. <laughs> Can I ask you kung saan magukuha ng data sa NZ as to audience? Last time I attended sa Digital Marketing sa Hamilton, sabi nila Waikato has 350,000 Facebook users and most of these users are opening Facebook from 7 p.m. to 9 p.m. Is there a site to get data like this, James, Kuya James, or Bro James? Opo, Kuya James, nasa ano, nasa Facebook. So, pag-open nyo ng Facebook Business Manager nyo, meron dong uh, Audience Hub. So, na, sa may kita nyo sa one of the settings. Mm -hmm. meron, meron kasi po doon uh, Kuya, Kuya Rex, na option doon sa Facebook na no, may kita mo kung ilan yung mga tao Uh, Facebook users sa New Zealand, sa US. Okay. Again, again, dahil you've been doing this for some time, parang ang andali mo lang. Because before I met you, I, I tried to sort of research on my own. Nagahanap pa na po itong mga data na to, But it's it's not that easy really kung hindi mo feel mm. talaga. Ba? So it takes an expert talaga katulad sa'yo. So may tanong pa dito. Uh, ayan, ito. Ito ipopost ko. Aba, 8.51 na. Bilis talaga ng panahon. Anyway, oh. Jason, Okay, extend daw sila. Ah, <laughs> <laughs> extend ba? Uh, what's the recommended ad boost spending for a startup campaign? Startup campaign. Eh, si Kuya John. Uh, mabait yan. Nakausap ko na yan. Uh, uh -huh. Magaling din mag-business. So, Kuya John, uh, yung, yung, yung ad boost, uh, depende sa marketing budget mo. Pero ang minimum talaga is $5 a day. $5 a day? Hmm. Okay. Um, uh, ito pa. Is it okay na boost, boost, post lang ang gamitin for FB ads or mas maganda through FB Business Manager? Uh, you sort of mentioned this earlier, but yeah, can you can you expand on this? Expound on this? Yes. So recently, no mga nakaraang taon, yung boost post hindi siya ganon ka effective. No, when kasi pag may page tayo na natin or lagi kayang lagi ni recommend Facebook eh na mag-boost ka ng post mo. Uh, and may button doon na maliit kada post na boost post. Uh, hindi siya highly recommended. Maganda pa rin <laughs> sa Facebook Business Manager ka mag ng ad. Kasi mas makikita mo lahat ng campaign mo. Hindi are you shy, talking eh. are you talking to me or what? 'di? No, no 'di ba? The first time nating inapt itong uh, Rexcept and Shackled para lang uh, laro-laro pad lang ano, may post dito, boost, dinosko, $5. Um, tapos you called my attention na parang, Kuya Rex para it's not the right way to do that. Oh, okay. So, ah oh, wow, 853. So, before before tayo ubusan ng oras, ito pala, I have one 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 more agenda here. Um, Okay. What what are the free tools that you can use in marketing? Kasi you were saying na pag mag-boost ka, magbabayad ka, mag-open ka na accounts. Now, what are the free tools that you can use in marketing sa digital uh, marketing? Ah, oh, ayan. Uh may mga libreng website kunyari. Um Yan, yan ang gusto ma ko. Libre. <laughs> libre na. Ito ito uh, ito mga libre. Uh I type nyo po ito uh, sa Google or make uh, take a note lang po. Okay. So if you are looking for to design a create, to make a creative design or logo or even kahit ano, merong website na Canva. C -A -N -V -A, okay. C-A-N-V-A Canva.com Siguro, type type ko na lang mamaya sa ano, no? Yeah, canva. And, Canva. And, mm -hmm. and, another one, meron pa tayong tinatawag na, may mga, minsan nagaanap tayo ng mga magagandang images. Minsan merong nakalagay na mga hindi libre no? na stock photo. Pero kung gusto mo makakuha ng mga libreng ganun, mga stock photos na may high quality na images, mm -hmm. uh, check out yung unsplash.com. So, U-N-S-P-L-A-S-H dot mm -hmm. com. So, I, I believe ito yung parang free siya pero may premium sila na product na pwede kang mag-subscribe naman. Pwede rin, mhm. Mm Ah, uh, Okay. Eh para mm. um ito para naman sa social media marketing, ah uh, kunyari nakapaggawa ka na, nakapag-design ka na ng mga creatives mo. Mm -hmm. Gusto mo silang i So mm -hmm. may ma may mga libreng tools na para hindi ka na uh, para para maplano mo ahead of time yung mm -hmm. mga ipos mo. Kunyari gusto mo magplan for the month of August. May mga may mga free tools tayo dyan. So so to to schedule and plan mm -hmm. uh, your post to appear on in in dates na gusto mo. Mm -hmm. You can use buffer.com. So b u double -F, f e r.com. Mm -hmm. Pwede ka mag-schedule ng post mo sa page mo. So mm -hmm. hindi mo na kailangang mag isip ng ipopost ngayon then saka ka lang mag upload So Jason. That's uh, wow. That's a lot to take in, uh, friends. No, so mm. uh, <laughs> we were running out of time. It's eight fifty-six. Ganon lang kabilis. Ayang ang bilis, so, bilis ng oras. Ang bilis ng oras nga. Dami pa lang. Ang dami ko pa nakalista kalista dito eh. Uh, at, to think na pwede kita kausapin anytime. Yun lang ang, ang ano talaga maganda. Mm. If you are with Jason, talaga alagaan ka niya. And ilalagay ko na ba yung offer mo tonight? Ah, uh, yes. Are you excited yes. to, to see what Jason's offer is tonight? Okay, ito yung offer niya. Free business and digital marketing actually combine namin ito. So free business and digital marketing assessment for the first five to email your uh, intention or uh, expression of interest. That's worth five hundred ninety-nine dollars, mm -hmm. guys. So hindi siya based sa oras, but based on the business that you will uh, email us and then uh, we'll see what we can help you with. It's an assessment, just to tell you. anong dapat gawin and then what what are the next steps to take mm. ito yung email address ni Jason okay sige tama ba yan di ba Jason yeah, tama. maganda to para sa mga nag-uumpisa pa lang na business or ongoing na if you are unsure kung paano mag-market ng business niyo minsan sobra tayong komportable na Okay na. Kalapit na naman yung customers eh. <laughs> hindi hindi dapat ganoon yung mindset. Dapat tayo pa rin ang magre-reach out kasi you need to be you need to be interested sa kanila eh, for you to become interesting. 'Yun ang mauuna. You need to be interested to them. So we are offering this para i-assess namin, i-audit namin kung anong digital presence nyo so we can make uh, suggestions and solutions for you. Uh, we can give you some solutions para sa business nyo so you can prosper and skyrocket your business. Yeah, yeah. Kasi again, let me tie this back to my first, my opening statement na lahat tayo ay stewards ng kung ano bang business na binigay sa atin. So we have, palaguin natin yan. We have to take care of that kasi that's the way that we can serve others. In fact, being in business, it's it's a much bigger way, a much better way of being able to serve others kasi mas marami kang nasa-serve eh. Tama ba, Jason? Yep. Kam Kam and, and, um, so, it's already 8.58 from the Shackled team. Uh, before I do that, goodbye ka muna, Jason. Ano ba mga last, mga parting words mo dyan kung meron man? <laughs> so, yung uh, sa lahat ng mga business owners or yung mga gustong mag-start ng business, start nyo lang and continue nyo lang. Um, lahat tayo magpa-prosper, tulungan lang tayo and uh, if you are unsure sa mga marketing or business uh you know and you you think na kailangan nyo ng advice lapit lang kayo katulad kay Kuya Rex and sa akin pwede kayong humingi ng advice uh laiton libre as long as uh hindi yung mga complex kasi mga comprehensive naman yung mga may bayad na mm kaya lang, I always believe na yung mga libreng advice minsan are not the best mm. so so kasi pag pag uh, pinahirapan din nya ng tao eh di ba um before i go i would like to uh, acknowledge uh, christine carson all the way from cebu wow. uh, ito maganda sa internet talaga no we, we have friends from all over the world watching us and joining us wow i'm so honored for you um for being here with you guys letting me serve you with jason so bye jason have a good night sana Thank next you time po. we can we can even have some more discussion about this no conversation yes. about this po ako all right okay good night bye so from the unshackled team uh, jason and Kat, thank you for joining us tonight um, next week pala we will have a conversation with an accomplished business coach he has been doing this for ages um, in fact he had helped numerous businesses in the philippines and even in uh, worldwide so mark your calendars that's 8 p.m thursday uh, 23rd of july uh, it could very Will be recorded because uh, I have a date with my wife on that day, but still, topic uh, but if I can do it live, I will do so. So, see you next time. Unshackle yourself, it is the best way. In fact, it is the only way to live. Be free. Good night, everyone. God bless.